Tallimanngorneq unnuppat maanna aallakaatinneqalerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuppat maanna vises i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau. Isiginnaarparsi tallimanngorneq unnuppat maanna aqqanilissaa toqqaannartumik KNR TV-miit Nuiffiminngaanniillu. Isiginnaarparsi Nuiffimmi isersimasugut, isiginnaarluarisi ilissilu angerlarsimasusi isiginnaarluarisi. Qujanartumik videonik nassiussisartorpassuupput, taamaluaasiit unnummut arfinillit aamma unammiseqqittussaagut. Massakkut eqqarsarpugut sooruna Kimmi issaqanngitsoq, aaku issakka. Ala tupappusi. Makkuninnga videot unammissutigineqarsinnaasut imaqarsinnaapput. Meeraagaluarluni guitarillaqqittorujorujorujussuaq. Aamma soorlu arlaannik nutaamik misiliigaangatta ingammik arnat soorlu nunarsuarmi tusaamasaapput biilinik ajutoortartunnguaq amerlanerpaarneq. Aamma scooterinik taamaappoq. Sunaaffa aamma juullip inua, juullileqimmat tingisalersimasoq. Rudolf atorniu. Takussavarput. Taava aamma soorlu timersuutinik arlaannik nutaanik misiliisimagaanni taanna ilaanni nukersornartorujussuit timersuutigineqartaramik taava iluatsinngitsoortartut aamma takuneqartarput. Meeraagaluarlutik aamma naalungiarsuit karaotekitsertalersimapput. Inoqatinnguatta aamma ilaasa nuannarisorujussuusarpaat uumasut nerisitsineq, taava ilaanni soorlu illarnartamilluunniit kinguneqarsinnaasarpoq. Mobiilisi piareerniarsigit, videot tamakkuupput, unammisussat unnuk manna takoriartigit. Video siulleq. Video aappaat. Aja! Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Video arfernat. Kappisi. Mobiilisi tigoriarlugit tassa taakkuupput videot unnuk manna unammersuartut 1717-imut SMS-erneq aallartippoq. Tanneq ataatsip tungaanut, tassa arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq ataatsip tungaanut SMS-ersinnaaneq ingerlavoq. SMS-ernerlu ataaseq 3 koruuneqarpoq, inuk ataaseq qulingiluariarluni SMS-ersinnaavoq. Eqqaamallugu allakkussiuk SMS-imi video akunnileriarlugu kisitsit allassagassiuk atasumiunngitsoq. Ilissi aamma pulaartugut SMS-ersinnaalereerpusi, mobiilissi tigoriarlugit SMS-ersinnaavusi. Maanna tassa pissanganartorsuarmik pilivippugut ilumoortumik, tallimanngorpat tassa unammersuarneq tassa qanoq taassuarput, unammersuarneqartussaammat uku videot tamarmik uuma sæsonip ingerlanerani ajugaasattaarsimasut unammersuartussaapput, taavalu taakkunani ajugaasoq Angalatitsivimmi Grønlands Rejsebureauminngaanniit tassa 20.000 kroner nalinganut angalanissamut bilitsinnattussaavoq. Pissanganaq. Tassa ajugaaniutivinneq tallimanngorpat tulliani ingerlanneqartussaavoq. Unnuk manna video tassa nassiunneqarsimasut kingulliit takutittussanngorpagut tulliani tallimanngorpat ajugaaniutivittoqartussaammat tassa tulliani paasissavarput kina 20.000 koruunit eqqussanerai. Unnuk manna ajugaasut sunnattussaava? Tassa unnuk manna videoni tassa toqqarneqarnerpaaq iPad Air 2-nnattussaavoq. Taavalu ilissi arlaat SMS-ersimagussi tassa pinnatassavarsi iPhone 6. Taakku tamarmik 16 gigabyte-imik annertussuseqarlutik. Taava immaqa illit nuannaartorusarneq arlaannik nipilersortartuugoriaruk tikilluaqqusaarneq. Aa. Tassa 30 ukioqarpunga, immaqa inunngornanga suli. Ajugaaniutivittoqarnerani maani Nuummi nipilersortut tassa unammisinneqarnerini. Nummer 3-nngorsimasut unnuk manna nipilersortussanngorput. Tassa nipilersoqatigeeqqinngorneq atussagamikku suliffeqarnani alianaartusi alianaarluarisi takanna. Nipilersortutsinnut qujanarujussuaq, unnuk ingerlanerani tusaaqqikkumaarpagut. Videoni tassa nassiussisimanerpassuusarmata tamaasa unammisissinnaaneq ajoratsigit, kisianni nalunngisatsitut katiteriarlutigit takutitassiaasarpagut. Taava massakkut ingeriarlusi eqqissivillusi illariassuarnissassinnik piareeriarussi illariilinnissassinnaa sipaalaarlugit unnuk takissaqimmat atagu videot katitikkagut takulaariartigit. Oh no. Aa, Kimmi, Kimmi, nuivugut. Aamma uissannguleqinuutit. Ilaarsinak. Nå, nuanneraluaannarput. Illerneraluaannarput. Sunaana paariviuk assanni? Cue cards. Naa. Aa, utoqqat. Tassa unnummut videoni toqqarneqarnerpaap pinnatassaa paarivara. Taava videoni toqqaasaqattaarussi sorleq unnummut ajugaatikkusunnerlugu uuminnga ilissi toqqaasut videomik uuminnga tunissuarsi iPad Air 2-mik. Tassa imaappoq unnuk manna videot nassiunneqarsimasut naggammik unammipput, tassa tulliani ajugaaniutivittoqartussaagami. Angalanissamut billetsit 20.000 koruunip nalinganut. Taavalu unnummut aajuna SMS-ertut akornanni makitsigutta. Immaqa illit isiginnaartoq SMS-ersimasoq. Immaqaluunniit uani pulaartut arlaata eqqugassaa. Mobiileq. iPhone 6. Taava Unannguaq ililaariarsinnarlugu. Taanna angalatitsivimminngaanniit aajuna siakkerujussuaq 20.000 kroner nalinganut eqqorneqartussaq, tassa tulliani, tallimanngortut tulliani. Unnuk manna video ajugaasoq ingerlaqqikkuni, tassa ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittussaavoq. Taavalu tassa tallimanngorneq unnuk Batmanimi ingerlanitsinni ajugaasarsimasut tassa tulliani ajugaaniutivittussaapput, arlaatalu aajuna eqqugassaa. SMS-eqattaarniaritsi, unnuk manna ingerlaqqittussaq paasiniassavarput. Massakkut sunamaanna aajuna illarnartoq aamma takuleripput. Nalunaasa. Nalusaqattaarpara, nalornilerpunga, qanormaa? Naluaat maan. Maan, takulaartigu. Atortorissaartigu aamma ullutsinni nutaalianngoraluttuinnarpoq qujanartumik. Taamaalilluta mobiiligut illarnartunut piareernaattorneqarnermut aamma filmiliorsinnaasarlutik. Illarnarpullu naammanngimmat suli illaqqilaassaagut, tassa illarnartumik takusaqaliivippugut, uluasi piareersimatilaarniarsigit kissaqqanerini nunarsuarmioqatitta filmiliarisimasaat qujanartut takulerpagut, YouTubeminngaanniit katitersimasagut takulaariartigit. You are too fat for that shit. Tassa SMS-ersimasut takusinnaagut amerlasuupiloortarsuupput. Taavalu video marluk unammersuataarlutik pissanganaq, qaa suli SMS-eqattaarniaritsi. Nalornigut sorleq toqqassanerlugu Facebookitsinni iseriarlusi video taakku takusinnaavasi. Kisianni eqqaamallugu tassuuna taasisoqarsinnaanngilaq, taamaallaat 1717-imut SMS-erlusi taasisinnaavusi. Tanneq ataatsip tungaanut SMS-erneq ingerlavoq, tassa 1717-imut. Video kisitsillu atatinnginnissaa eqqaamallugu. Taava taanna eqqaaqqilaarusuppalumi pissanganaqimmat tallimanngorpat tulliani pisussaq kinamita nunanut allanukallassuaq, taanna pissanganartoq. Aamma sumummita. Ilumut. Imaassinnaavoq ila kinamita ajugaassava. Unnuk mannalu ajugaaniutivinnissamut kina ingerlaqqissanersoq tassa paasisussaavarput, ilissilu isiginnaartut aalajangiisooqataasussaavusi. Nipilersortunut tusarnaaqqilaariarutta. Qinngorneq atussavaat piniartunut. Takanna. Nipilersortutsinnut qujanaq, massakkullu allarluinnarmut tassa tallimanngornerit tamaasa Glenn Møllerip kammassuatalu isiginnaartittarmatigut takusussanngorparput, kingullermimmi maanna susoqartoq, Kimmi? Paulina, Paulina. Eqqaasimassavaa immaqa aamma isiginnaartut. Massakkummi susoqalerpa Glenn Møllerip filmiliaat kammalaataatalu takulerparput. Kili, kilinni, kinni, kinni, kili, kilinni, kinni, kinni. Nukappiaraq ataaseq. Bamserlu ataaseq. Kammalaatitik iseriartorsimavaat. Siunertaqarlutik. Aa. Ammaattorniaq. Illit. Aa, illit. Qaa. Ajunngilaq. Suniarpit? Iserniartunga. Nå, iserniar. Aa, kinaana? Aluu? Aa, aluu. Sooruna aappakaarsuanassaaq? Naamik, aappakaanngilaq, tuttooruna. Hori? Aa? Illit oqaluunngilakkit. Qaa. Naamik, ilussaaleriinnerlunga aana ilagilaariga. Oqarpit-una? Naamik. Aa, tupatta. Glenn, sina. Haa? Assaatimmi kusanaq. Soorlu taama kusanartigisoq. Nalukkiartorama. Ja, qujanaq ilannguttassagaluarakku kusassinnerussaaq. Kalak? Ilissi nerileraangassi qinoqqaartarpisi? Soo. Anaanama nerisassiat tamatigut ortuaannarmatut qannissaa uanga atorfissaqartinnaavippoq. Glenn, sina. Haa? Kunissinnaavakkit. Aatsaat katereeruma kunissiumaarpunga. Katereeruit oqaarina. Kalak? Qanormita inuit pinngorpat? Restimi upperisaa malillugu ima Guutip nunarsuup pinngorteqqaarpaa kingornatigut dinosaurus. Soo. Immaqa susassaqarsimasoq. Soo. Nunarsuaq qernertuinnaavaa. Soo. Mannaana. Soo. Guuti imaattoq. Siullermik pinngortippaa angutiviaq dinosaurus, taannalu atserpaa aatarmi. Kingornatigullu ima arnavissami imaattoq pinngortitsillugu taannalu iummatserpaa. Taava narruilerami inunnut taarsarpaa. Kisianni aatsaat oqarnikuuaa aappakaanni pinngortuusoq. Illimmi siuaasatut eqqartuunngilagut. Kilinniluunniimmi nuannerunnaassanngilaq. Qaa, SMS-erneq nunalivippoq, tassa nalunaaqutaq takusinnaavarput 4-5 minutsipajaannanngorpoq SMS-ersinnaanerup uninnissaanut, taamaattumik piffissarnissinni SMS-eqattaarniaritsi, videot torraginerpaasarsi, nuannarinerpaasarsi, toqqarniarsiuk. Taava tassa pissutigalugu SMS-ertut akornanni makitsisussaagatta aajunalu makitaasup pinnatassaa iPhone 6. Imaassinnaasoq maani ilissi pulaartusi, iPhone 6-inneriasaartusi imaluunniit angerlarsimaffissinni ilissi isiginnaartusi makitaariasaartusi. Taava aalajangiisuussooq unnuk toqqagarsi video una pinnannaarnissaanut, tassa aana paarivara iPad Air 2. Taanna. Ja, taanna Tele-Postiminngaanniit aamma tassa tunissutigineqarsimavoq 16 gigabyte-inillu imaqarsinnaalluni. Haja. Suit. Haja. Uatsilaaq immaqa oqaluttuukkumaarpakkit. Video taakku unammisinneqartut takoqqaalaariartigit, sorleq nalorniguusoq sorloqqassanerlugu takoqqilaariartigit. Video siulleq. Bye. Video aappaat. Aia! Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Video arfernat. Kappisi. Ha? Tassa tanneq ataasinngorsimaqqooqaaq. Uatsilaaqooqaaq. Tassa. Tanneq ataasinngulerpoq, suli periarfissaqarpusi SMS-ersinnissassinnut. Imaassinnaavoq illit makitaasutit iPhone 6-erlu unnuk manna pissarsiaralugu. So, uanga kingumut qiviaqqajaasunga soorlu naammassiliiveriaratta aallarteqqaarnikuussaagut soorlu suumma aallarteqqaat suvunga Maalu illit malugisinnaasarput qanoq aallarteqqaatta ippunga. Eqqaamavara qeratasorujussuusut taavalu aallartiliivillutit pissangangaaravit sajussuaarlutit allaat nipit sajulluni immaqa qianngujoorlutit naa uanga anilerpunga. Asunnit eqqaamasara malillugu ullut tamaat imaluunniit sisamanngornerminngaanniit aallartippunga tassa oqaassuu sungiusarlugit sisamanngornermi ininni uteqattaarsuarlugu suun tamaat oqaassakka uteqattaarlugu. Tallimanngornermi generalprøveliullu taama tarraasaallugu oqaatsikka uteqattaarujoorlugit taamani sungiusarsuaq. Taava filmiliussaanut pigama tassa soorunami imminut takulaarusuttaarama sooq arlaannik allannguutissaqarnerlunga. Taava takuleriallarakku uisarsuataarlunga qungujulaniarsaarsuarlunga imatut qiviartorunarpakkilluunniit suna tamarmi qiatasoorui. Nå, imaallaat kimmikkaaqassaarpunga kimmeqalerama. Immaqa immitsinnut oqaluttuarinaveersaalaarutta tassa una pingaarnerpaavoq unnuk manna ajugaaniutivinnerup sioqqullugu video unnuk manna ajugaassussaq tassa ingerlaqqittussaavoq tallimanngorpat tulliani ajugaaniutivinnissarsuarmut tassa ilannguttussaavoq. Makitsinnginnitsinni nipilersortugut, filmimik takusaqalaassaagut. Tassaana ila uanga utaqqikatalaartarama. Ja. Hajjaartilaarniaannarlutit. Takulaartigu. Hajja. Hajja. Ataata, tavaartarusup. Uni. Ujartarniaq. Yay. Ikuma illit alakkaaneruit, ikuma alakkaalaarta. Aap, ataata. Erniortumilli. Aap, ataata. Nå. Ataata. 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 Nå. Hello. Una Larsen, kan jeg se? Der kan man nok det. Haja. Ila nukillalaarneraluassusia. Tassami nukillalaarnartunik misigisaranngikkakka aamma ilaanni eqqarsaatigilaartigu soorunami illaatigisaqartartarpugut nukillalaarnartut. Soorlu nalinginnaanerpara mobili qimattoorluguluunniit, aningaanut tuaviornerpaalluni. Sunaana arlaannik amigaateqarluni mobili qimassimallugu. Tassa massakkut taava pissanganartumut killippugut, unnuk manna video taaneqarnerpaaq suaarutigisussanngorparput. Aanalu pinnatassaa paaraara. Unnuk manna tallimanngorneq unnuppat maannamut ajugaavoq, tullianilu ajugaaniutivinnissamut ingerlaqqippoq video nummer 1. Pilluarit, takulaariartigu. Unili. Ajugaasoq pilluaqquarput. Attaviginerlugu. Hallo? Hallo. Kinaana? Vivi. Vivi, tassa tallimanngorneq unnuppat maannamut videot ajugaavoq, pilluarit. Qujan. Sumiippit? Oqaluttuarilaaruk, kinaana nukappiaraq filmiliarisimaviuk? Tassa, angajummi ernera Mala marlunnik ukiulik nipilersornerup silarsuaani pulaqqasoq, ilaanneeriarluni appisimaartoq, tromminngikkuni, guitarinngikkuni, guitarersoq filmiliarigakku. Erinarsuut nuannarisannik aataanit. Aap, erinarsoqatigisartagaa. Vivi, sumiippisi? Sumi illoqarfimmi? Nunaqarfimmi? Nuummi. Nuummi. Pilluaritsi, ja. Taamaalillusi aajuna iPad Air 2 pinnataarivarsi taavalu. Luksus, qujan. Ilissilu. Tallimanngorneq tulliani tassa ajugaaniutivinnermut ingerlaqqippusi. Pissanganaq. Torrak, torrassuaq. Qujanarsuaq. Ilissilu. Massakkullu iPhone 6. iPhone 6-imik makitaavoq. Suminngaanniimmita? Illit immaqa oqartuuguit. Aappi. Tassa Maniitsuminngaanneerpoq. Maniitsuminngaanneersoq taannaavoq. Marianne Zetzen, iPhone 6-innapputit. uummammik pisumik pilluangaarit aana tassa covertaarpoq tallimanngorneq unnuk Batman tassa atteeqarfigiumaarpatsigit aana pinnataat ilinnut nassiunneqarumaarpoq. Eqqaamallugu tallimanngorneq unnuk Batman tallimanngorneq tulliani naggataartussaavoq, tassa ajugaaniutivinik ingerlanneqartussaalluni. Isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi, weekenderluarisi. Naggataatungaatigut silamut tulluarluinnartoq nipilersoqatigiit Qinngorneq atussavaat, allamik naalagaqanngilaq, weekenderluarisi. Tallimanngorneq unnuk Batman aallakaatinneqareerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuk Batman blev vist i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau.